Nabonun, Happy Christmas. Ahile tuni hi vannoi leiset mi tamjo hin Christmas tin nasatah in tarik 20 a kipat chun agam agam a lamlen dung jousea, bar jousea, ahilouleh mipi kisuhkhomna jong chun Christmas Carol atiuvin, nasatah in achiuvin. Eiho lam bon hi Christmas Carol hi akiha jah pon. Mun chom gam chom a chun la lha a, Pathen thu sei a, midang ho koma Christmas gift kipetona ho le iham loupi tah in mihon amang un. Chuin mi tamtah chu mun chom gam chom a tohna nei, ahilouleh lekha sim, company natong hon jong Christmas ahung hi phat le hahsa pumpum in hitichun in lang ahin del jiuvin, insung mite ho toh amang khom jiuvin ahi. Hiche hun hi koipa thusei ham chule Pathen toh houbung mite ho ahilouleh Christian te ho chu akinaina lha, akinaina hapta tin jong ana sei hel un ahi. Hiche jong chu ahi thouvin. Eiho Adventist te ho hin Christmas mang ho chu demna jong akipe pon. Ahinla Christmas man jong nasatah a support kibol a jong ahi deh pon. Iham, amahon ahin man uva ahile, hitia chu oimo jong ahipon. Houbung loi khat chun Christmas mang ho chu nasatah a oimona le demna le ipi ham, Christmas hi sin, Christmas hi chonset ahi, ti chan geiya hi thusei loi jong um kit nalai. Houbung chom chom ho jong. Chukit phat le Christmas chu anikho jong kihelou tia, ipi ham seiboi a ti ho jong chu um thei thou ahi. Hiche jong chu isei ding ahile chu sei ding tamtah um thouvin. Ahinla, eiho hi iti sei ding ham. Isei jiuvin eiho Adventist houbung hi koi ham, kinah kinel jeh le loitum sem nomna jeh a hung pot houbung ahipon. Bible thudih thutah a kona kiphutdoh houbung, hichu prophetic atiuvin. Themgao in akaihoi houbung ahin. Hiche themgao chun kikaihoi ding dan jong chu tamtah ana seiyin. Christmas chungchang ana seina jong chun ademna lam chu aseipon. Support na lam behseh man teitei ding ti jong chu asei deh pon. Rom bung 15 a, mi khat in nikho khat chu nikho dang sangin gel thupi hih hen. Nikho changpa chun Pathen toh ama kikah ahi ti tabang a jong chu ana seina khat umin. Christmas mang ho jong chu amau phatea kikhol uva, lhagao langa kiledohna, kisemphatna, Christa lang galdotna, alungthim kot ho ahon uva, Christa a thah kisemthahna hile, dem aumpoi, na um dan chu. Ahinla Bible a umlou ahi jeh chun, houbung miten man teitei ding tia, budget thupi tah sema gona ti ho jong chu, houbung in asupport deh pon ahi. Chua hi Adventist te ho hin Christmas iman jongle jangcha khat a pohgih louva kimang ahin. Tuni chun chate hon ijat ivei a midang ho umdan ho in vet teng le houin jong pah leng lunga jem a von tha toh, lamkol toh, ipi ham ti jong chu nana gel maithei ahiuvin. Chuho jong chu iham in bol le aban aban um thei kit ahi jeh chun, ahithei ahile kipah thanom tah a i um uva. Christmas khel khel hilouvin, nidang a jong hitia hi Pathen thu a kipah tah a um ding mong chu ahin. Ahipeh le tujan hun a hin Christmas message tabang in jong kahin gong in, Bible chang jong kahin lhen um in. Hiche chu Luke bung 2 chang 8 a konin hin sim inge katin. Phaten ana ngai un lang. Chate hon jong phaten ana ngai un. Ajo phat le kahin doh ding ahi. Chia kahin doh a, phatea dong thei thei chu jingkah le mithai kahin pe ding ahi. Chule hiche gam a chun lou jaova tollhanga geh kelngoi ching ho aumun. Janin akelngoi hon u angah nauva, angah un ahi. Chuin Pakai vantil khat akom uva ahung dingin, chule Pakai loupina chun akimvel u asalvah soh jeng tan ahi. Hichun amaho akicha tangei jeng un ahi. Chuin vantil chun ajah uva, kicha hih un, ijeh inem itile, veuvin, keiman nangho miho jouse dinga hachangpa kipana kahin pohpeh nahiuve. Ajeh chu tunin nangho dingin David khopia huhhingna khat apenga ahitai. Ama chu Pakai Christa ahi. Chule hiche hi nangho dinga melchihna ding ahi. Nangho naosen pona kijil a ganan kong sunga um namu dingu ahi, ati. Chuin phulou helouvin vantil chutoh van mi janel honpi ahungun Pathen avahchoiyun. Chungnungpen a Pathen loupi hen, chule leichunga alunglhaina miho lah chamleng hen, atiuvin ahi. Chuin hitin ahi, vantil ho chu amaho koma kona ache mang phat un, kelngoi ching ho chun cheuvin Bethlehem a cheu hitin, chua Pakai u eihetsah thusoh hi gaveu hite, akitiuvin ahi. Eiho The Great Controversy lekhabu chun hitin aseiyin ahi. Pakai vantil ho chu ahungun, khopi ho afangun, hou lhacha pang ho, houbung lamkai pipu ho, houhil ho, thempu ho chu ahung vilun. Thempu ho chun ima agel pouvin, angaisah pouvin. Huhhingpu pen ding lam jong akigo pouvin. Huhhingpu pen ding lam jong agaldot pouve, ati ahi. Ahinla themgao ho chun ana galmu uvin. Nungah theng hung gai intin chapa ahin ding, amin Emmanuel ahile ipi ipi ham na. Chukit phat le, Mika lekhabu bung 5 chang 2 lam chu ivet ahile, O Bethlehem khopi, Judah khopi lah hin naneo pen poi, nanga kona vaipo hung pot ding ahi, ti ho aseiyin. Ajou phat le, Number bung 25, 24 ho khu ivet kit ahile, Jacob a kona chu ahsi vahtah khat hung untin, Israel a kona chu leng tenggol hung dingdoh ding ti ho hi. Themgao te ho chun hitia hi ana galdot uva, hitia hi ana mu u hi chu. Hijongle hou lamkai, houhil ho chun themgao te lekhabu a chu ana sim pouvin, ana heta pouvin. Huhhingpu hung pen ding chu ana hepha tapouvin ahi. Chulai chun vantil ho chu ahung un, koi koma huhhingpu hung pen ding hi kiseipeh le pha dem tia, huhhingpu hung pen ding lam galdot mi chu avet jing lai u chun amu pouvin ahi. Khoh mama jengin. Chuphat a chun vantil ho chu nasatah in discourage aum tan ahi. Lunglhahna nei tauvin. Hiche lai a chun phul gam a, gamla a, lou jao a, kelngoi ching ho aum un ahi. Hiche kelngoi ching ho chun iti tah le, themgao thusei ho hi hung guilhung a, Emmanuel, huhhingpu, Messiah chu hung peng ding ham. Ama hung pen ding chu angah lel mama un. Mei ati un, a-oi un, akihou jiuvin, atao jiuvin, huhhingpu hung pen ding chu kamu theina ding un tin, agaldot jing un, atao jing kei ahiuve ti. Hichea amu phat chun vantil chu kipah mama in, lunglhadai tah a um pa chu van langa kile kit phat chun report apen. Van mi janel sim jou lou chu kipah mama un. Hiche lai chun huhhingpu mihemte chonset jeh a tonsot a gotna thina chang ding ho chu, huhhing ding, hung peng ding ho chun, vantil dang ho chun asol got jongle aphal pon. Houhil ahilouleh, huhhingpu ahilouleh, Christa koma chun mi hiche jat jou jai hi kium a, iti dan a, hilai leiset neocha chonse ho huhdoh dinga mihem gakisoh got nahim? Hilai a um ho hi kalhin jou lou ham ati lai in, huhhingpu ngailutna chun mihemte chonsetna thimang ding chu gelpha louvin, hung dinga thulhuhna chu anei tan ahile, van mipi ho chun lhalel mama jengin aumin ahi. Mi khat in Mona Aksi kiti magazine kana simna chun kaneo lai hin, kageldoh jing jengin, hiche article chu ahoi kasa in, khosunga hi o, nungah khat jinei ding, hiche nungah nu chu amel jong hoi, phat jong pha, nungah ho jong kaihoi, chapang ho jong kaihoi, ama um ahile khanglai kikhop hita ta, ipi program kibol hijongle ama um le nom jeng mi khat aumin. Hiche chun, hiche nu chu jinei ding ahi chu alhalel mama jeng un, aloi agol ho chun. Chuphat a chun ama lhah nia la sah ding chu ajil tauve ti chu. Nidang sanga chu ama lhah ding nia la jil jong chu athanom dehset uve, ati uve. Chuphat a chun la ajil un, hiti chun aume, ati uve. Chutabang a chun, i Pakai pau van khopi a laltouna dalha hung ding chu, van mipite ho jong chun la ana jil dan ahi chu. Chuchu Bible a um tahih jongle, Bible a chu record um pon. Ahivangin, hiche hin Luke lekhabu chun ana jih kit tan ahi. Hiche lai a chun, vantil khat chu ahungin, hilai a kelngoi ching ho koma chun avah linglung jeng tan. Khaijei, khaijei, kicha hih un. Hachangpa kipana tuni hin kahin pohpeh nahiuve. Nangho dingin huhhingna khat apeng tai, amin Christa chu. Atin, ahin sei chai chai chun, van music chu hung gingin, van kingkang chu hung gingin, van mi janel sim jou lou chun, la ahin sa tauvin ahi. Hiche la chu, Chungnung pena Pathen loupi hen, chule leichunga alunglhaina miho lah cham leng hen, atiuvin, ati. Hiche kangaito tengle, hiche chang ni, sentence ni bouseh sa dinga hi hung chu hidin katahsan pon. Ahivangin, phaten gel leu chun, Bible in phatea ana record lou ahijeh jong hintin. Chukit phat le, hiche jihpa ho jong hin ana mu jong hideh lou. Mi seison ho chu ana jih hin. La asah lai u Jesu pen lai chu AD 4 ho, AD 3 ho, hiti dan ahin. Hiche Bible ahilouleh, hiche Gospel akijih hi AD 60, 70 kikah a kijih ahin. Hiche laiya chu phatea report jong amu lou jong hi maithei. Thucheng tamtah jong hi jaona lai dingin katahsan un ahi. Chuphat a chun kelngoi ching ho chu akipah mama in, ataonau, angahlel pau chu ahung hi phat chun, amahon jong ache tauvin, huhhingpu chu agamu tauvin. Vantil in aseipeh bang chun, anu Mary in apom lai naosen, ganpehna a kol chu agamu tauvin. Kipah mama in. Chuchun, anu apa koma chun report ape tauvin. Keihon, kelngoi kachin nauva, hitabang, hitabang hi thil hung soh in, chuphat a chun, Pakai vantil chu ahungin, vahlim lum in, kicha kajam got lai un, hei, kicha hih un, nangho dingin hachangpa kipana thupha kahin poh e, ati e. Chua chu, atin, alungthim ho chu ape tan ahi. Tuni hin, ingaito ahile, Vannoi mite ho chun Christmas mang dingin von thah ham, sil ham neh ding ho ahilouleh ipi ham, vannoi thanopna thil ho toh, kipa thanopna toh, hitichun Christmas chu jeng jungin abol un. Loi khat chu ipi ipi kham ngol ham kihe talou a, hitia chu carol kibol a, carol a achen a, hung kidel a, ahilouleh jat dang ho toh Christmas carol bol a, midang wishing gabol ho chu midang toh hung kidel ti ho chan gei jong um in. Ahilouleh tulai hin nasatah mai a eiho gam a hung che thah ten hi lamkol ti ho jong hi aum kit in ahi. Lam lampang ho, lenkhom lampang ho hi ken kana sei jin nangho lah jong, nanghon jong naja ding u katahsan in. Ase, lenkhom hi ase katina chu ahipoi. Lenkhom la ngei tahtah, thucheng hoi tahtah ho jong hi lhagao mite hon tahsanna mit a Christa hung pen thu bong in nemtah a van lalpa, van lengpa, nemtah mai a hung pen, akingai nem ji, akingai tom ji ho chu ala choina thucheng tamtah jong chu aum thou nan. Ahinla, hiche khosang helou hinsa ho hi kasei nom ahi. Tuni hin lungthim kihong tah a Christmas la ho jong chu ngainom um sela. Ahinla tulai a Christmas mandan ho hi, ala phoh te ho chun hin velvet kit leu, hitia iham kingolsah tah a, sah a, lam a ti ho chu hoi deh dingin, amaho jong phasah ding u jong kagel pon ahi. Kaga seidoh nom chu, kakholam u khun, kaneo lai jep ti ding ham chun, mi khat, doithem khat aumin. Doithem pa chu thil mang, loi mang, ahilouleh mi khat angol khat toh um jongle iti ham tia adoh jiu ahin. Amapa hi kikhom khalou ahin, kikhom lou ahin. Hichu doi choi ahi jeh chun. Ahivangin Christmas tengle lenkhomna chun ajao jin. Mi lah a chun thanom tah in aum ji e, ti hi kahetchet ahi. Tunia lenkhom ithanop u hi, doi nei ho, doi choi ho jong thanom e kati nom e. Tunin mun chom chom a Christmas mang ho jong ichih thei u ngai e. Ju kham thim philphel a, lenkhom khong an vua hung lam ahile, lenkhom hung nom jeng kiti ho hi adih talou ahi o. Chua chun tunin eihon jong Pathen vahchoi la sah chu ase hilou. Ahivanga abolte ho hi, ajeh chu Satan ngei chu vantil vah tah toh abangin Satan chu Christian a hung kisem tan ahi. Christian lah a chun lam lam a Pathen dan khel lam a galam chu thilse hitan. Tunin Christmas anikho hi Bible a aumpon. Ibola nikho hi kijih lou ahi de o. Jesu pen masanga, kum 2000 masanga, kum 4000 masanga, Israel chate ho Egypt a kona hung potdoh anikho nasan kijih a. Nam dan chu kati. Israel chate ho Babylon a Medo Persia te khut a kona Jerusalem sapha dinga ahung kile nau anikho jong record um thei a. Pakai Jesu Christa pen nikho chu anun jong ahet dan dan chu kati o. Ibola kijih lou ham itia le. Pathen lekhabu hin akiphongdoh lou chu Pathen ahi. Akiphongdoh chu mihem ahi. Pathen in phondoh ding aphal lou jeh chu ana record lou tina ahi. Ahile tunia iseidoh nom pen chu 25 December khel khel hi hilouvin, vantil in ahung sei chu ipi ham iti ahile, bung 2 chang 11 a chun, ajeh chu tuni hin nangho dingin David khopia huhhing khat apeng tai. Ama chu Christa chu ati ahi. Tuni hin ati ahile, niseh a Christa chu ilungthim a ipensah u ngai ahi. Jing jongle, akit jongle, niseh a Christa chu ilungthim a athah a pen jing apoimo in. Hiche chun, tuni hin, eihon jong phat a, a season, ahun toh aphat ahi jeh in, midangte Christmas man dan hilou in, vannoi miten festival type thim a, ahilouleh golnop tabanga aman hilouvin, nomtah a, kipah thanom tah a, ilungthim kothau athah a, Christa hung pen lam chu igeldot kit uva, Christa kingainepna lam chu igeldot kit uva. Tuhin Christa chu avel a hung peng kit ding chu ahitapoi. Christa chu ahung peng tan, akichai ahitan. Tua akichai nailou chu, Hebrew bung 9 chang 28 a chun, Christa chu khatvei a dingin ahung kipe tan, chonse ho a dingin. Aniveina le chonsetna neilouva ama ana ngahte ho huhhing dinga hung kilang kit ding ahi ati jeh chun, tua ikigotna diu chu ahung kit ding pa, akilah kitna ding pa chu ikigot diu apoimo e. Nidang laiya miho chu ahile huhhingpu pen masanga chu, huhhingpu chu itile hung peng ding ham tia ana kigot ding ho chu ana kigot talouvin, houbung lamkai ho, houhil ho, thempu ho, hou lamkai ho, mihil ho chu Christa hung kitna ding, Christa hung pen dinga chun ana kigo pouvin. Vantil hon aphang un, amu jou pouvin ahi. Tunin vantil chun, koi hi Christa anivei hungna alah ding lah a, koi hi kigo jou a, niseh a, chonset kiseh a, huhhingpu chu lengpa kisan a, koi hin ahinkho hi kisuhtum em ti vantil hon eivet lhah kit u ahi. Eihon jong hiche lam chu hepha louvin, nidang laiya Israel kilhaina pumgo thilto ana bol lai chun, hou lamkai ho jong chun, kin suh chai chaina chu, kalsuh kut ho, kelngoi kitha ho jong chu, amin maimai a hi chu hita chu ana bol uva. Hiche kelngoi kithat chun, huhhingpu, Pathen kelngoi nou ahung thi ding chu, michonsepa chun atahsan theina dinga hil ding. Hiche kelngoi mong mong hin nangma thusa, chonsetna chu sop theng thei ahipoi. Kihet in. Hiche kelngoi chonsetna neilou, athi a, athisan a nangma athen banga chu, nikhat ni tengle Pathen kelngoi nou Christa chu hung thin tin, ama chonset jeh a chu sohcha bou nahi, tahsan in Calvary lam ven, tia chu ana hil ding ho chu, hil talou a um phat louva chu, kilhaina nabol ho jong kakidah e, ati lou ahi. Tunia eihon jong Christmas iman uva, khamna thei toh, ahilouleh nungah gollhang, umchat vaina toh, ahilouleh golnop toh, ipi ipi ham, vannoi thil man a iman u ahile, Pathen in kakidah e, na Christmas man man u jong hi, ati thei in, athil umdan chu kati. Chuche chun tuni hin, gontah in gelphau hitin, mi jousen, tuni hin nang u dingin huhhinga khat apeng e, ati hi. Tunia hi huhhingpu chu ilungthim a ipensah uva, ichin uva, huhhingpu deilam a, solam miching ho chun ahsi in muvin ahin jui un. Judea te leng hung peng ding ahi ti ahin ja phat u chun, ahsi chun jui, ahin jui le, Jerusalem, Israel te, Juda te khopi ahi jeh chun, amaho hetna chun, Juda khopi Jerusalem kilhung ta chu tia lengte na kiche u le, Herod chun na hekha mong mong lou chu. Hoiham Juda te leng hung peng ding chu ahsi kamu uvin kahung jui u le, ati le. Ehe, Juda te leng hung peng ding ham, ana tin. Chuphat chun, ale, houhil ho, Sanhedrin member ho, Pharisee ho, upa ho, akou khom tan. Hichu ama lungjing ta, Jerusalem a um ho jong lungjing gam tau. Chuphat a chun, hoiya hung peng ding ham, hol doh un, na lekhabun iti sei ham, themgao hon iti sei ham, lekhabu chu keng un, anti hi dan ahi. Chua chu lekhabu chu ahin keng uva ahile, hei, Mika bung 5 chang 2 hin, hiti, hiti hin, o nang Bethlehem, Juda khopi lah a konin, na neopen hel poi, nanga kona vaipo khat hung po ding, na mite Israel chingpa ding chu akitin akisun e, ati. O, vete mu vo, ahung penna ding hi Bethlehem joh ahi. Gache uvin lang, hung kile kit un lang, ken jong chibai kabuh theina dingin, ati ta. Amau chu ache u le, ahsi chun mu kit un, ajui le, Bethlehem lama ajui doh tan ahi. Chua chu, bolthei khat um chu, Israel chate, Pharisee ho, dan thusun ho, lekhabu houkai hoi ho chun, themgaote lekhabu chu anei u, ana hepha lou, Gentile pa, Herod chun, kisei pap jep le, teng pumap choiya, holdoh un, naholdoh lou kavei ding ahi, atiu maithei. Chua chu holdoh le mu ham u chu. Hiche lekhabu hi, eihon kinei a, Christian hinkho lamjot ding dan, Christa hung kitna ding dan, vannoiya thil hung soh ding dan, ichennau hi, tuphat hi, generation hi, phat nukha ahitah dan, Pathen themgao in ana sei ho, Christa hung ding kona, thilsoh ho, aban, aban a, guilhung gam ta ti ho chu, kihechen ta. Ahivanga eiho kigolou. Vannoi mite chondan a kichon. In chen ding, lou chen ding, hausat ding, minthan ding, themjil ding, ahilouleh ipi ham thil danga kikisaboi a. Christa hungna ding lama kikisaboi man louvin, na kium kha le na. Hiche ho tabang chu ki ahi jeh chun. Tuni hin Christa hung kitna ding lama nasatah a kigo dingin. Hiche thempu hon Jesu hung pen ding lam ana het khah lou chun, ahung kit ding lam a hin kigop thei louvin, ina um khah diu kichat aumin, hiche chun tuchung Christmas mang ho jouse Pakai lamgal koma, tahsa lama, lhagao lama, athah a dindohna teitei hi dingin, Pakai minin kahin temin, thu isei u chomcha Pathen in ibon a dingin phatthei eiboh tauhen.